Lo passi suu torn e que sòrti aquò. Que sòrti aquò, e aquí après que hèi la punhada, a la man, bien segur. E voilà, que sòrti ua bola atau. Nau quilhas, ua bòla e après 12 jòcs. 12 jòcs, oui. Que son figuras, aquò, e n'i a pas nada qui ressembla. Cada jòc a la soa apellacion. Aquò que s'apèra la rua revèrsa. D'acòrd. Voilà. Qu'ei çò de mei simple o çò de mei complicat? Qu'ei çò de mei simple. Vam, alavetz, ací que n'i manca ua. Aquiu que n'i manca ua. La deu hons, acerà? La deu hons, n'i pas qu'a ua. D'acòrd. En principi, qu'i a tirant a la galha. Donc lo jòc qu'ei mancat aquí? Non, non, lo jòc n'ei pas mancat. Qu'auré podut har ua quilha de mei. D'acòrd. Donc, oui, que compta? Ah, que compta tres quilhas. Adara que va rebàter. La bola qu'ei demorada dehens, qu'aurà dret de tornar tirar. Alavetz evitar qu'apèran aquò rebàter. E que va assajar, que m'a har ueit, pensi. D'acòrd. Que va ensajar de'n har cinc aquí. Voilà, que va assajar de'n har cinc mitat. D'acòrd. Las tres davant e las cinc d'evitar que harà ueit. D'acòrd. Alavetz aquiu qu'a hèit ueit quilhas en dus còps de bòlas. Donc, qu'ei plan, qu'ei plan, qu'ei plan. Aisina màger de la navigacion mediterranenca dempuèi l'Antiquitat pus nauta, la vela llatina, delaissada al profièit de tecnologias pus avançadas, se torna reviscolar, almens pel plaser, gràcias a d'amoroses de mai en mai nombroses que vengon de Lengadòc o de Catalonha. Aquest dia no és un dia com un altre. El segon dissabte de setembre és un dia de festa per tots els aficionats de la vella llatina. És el dia de la gran trobada de vella llatina de Cadaqués. Si aquesta trobada no és la més antiga, podem viure avui que és la més famosa de tota la costa catalana. Aquest dissabte matí, els vaixells vinguts de tota la costa de Rosselló s'han reunit al port de Cervera gràcies a l'iniciativa de l'associació L'Arjau. L'Arjau és un grup de 20 famílies que han comprat i renovat el Portós. El Portós, un vaixell que participarà, com cada any, a la trobada de Cadaqués. La petita escadra de vella llatina se prepara a sortir de Cervera, però, davant d'enviar la vella, els patrons dels vaixells s'encontren a bord del Oboc per beure el cafè. C'est pour ça qu'on ne veut plus. Alors, c'est toujours l'autre qui ronfle. Ils doivent mettre des magnétophones, je crois, dans les bateaux, parce que maintenant, ceux qui ronflent, hein, vraiment, ouais, mais ils reconnaîtront pas la voix. Faudra savoir qui c'est, hein. Ils reconnaîtront pas la voix, tu peux toujours mettre un magnétophone. Tu sais ce qu'a dit Martine, hein ? Quand il y a le boc, elle a dit, la boîte, elle est faite pour mettre le café. Totòm se'n va, mès enfin, sèm recebits algunas barcas, e nos fa plaser de veure qu'i a una qu'a vengut de Seta, i a un barco de Canet, un d'Argelès, un de Cotlliure, e el nòstre dos de Cervera, e totòm ara se'n va junts fins a Cadaqués. Nos fa plaser de veure tot això a Cervera. És la primera vegada que fas aquesta trobada amb tantes barques aquí en Cervera? En fem una cada any. En sèm fet dos a l'estiu e ara en fem, es la segonda que fem en setembre. Abans de la trobada de Cadaqués, això se'n diu l'escala. L'Arjau és la demostració de que la vella llatina aún és viva aquí en Cervera o és una cosa més folclorica que una altra cosa? Oh, folclorica non nos agrada pas, això. Es per això que s'hem fet aquesta fèsta en près de l'estiu, eh? Nosaltres nos cuidem de la tradicion local, eh? Fem lo que podem per fer un memòri collectiu de tot lo que s'a passat sul mar aquí a Cervera. Donc, nos preocupem de cultura, si se pòt dire així, e pas tant de folclòr, non. E quand fem navegar aquesta vela, lo que volem fer es de trabalhar amb aquesta vela, com feia abans els nòstres avis, per poguer sapiguer com se fer. La practica de la vela llatina es molt importanta per això. És molt tecnica? Es tecnic, e si agafeu un liure, non podreu comprendre tot, non podreu sentir el vent, non podreu sentir quan cal cambiar la vela de costat, com se fa, e tot això ho cal practicar, eh. Je mets la misaine aussi. Au lieu d'avoir l'eau qui sort. Coma els nòstres cinc vaixells, mès de 30 barcas equipadas de la tan famosa vela llatina navegan de tota la costa cap a Cadaqués. La jornada ha començat amb molt poc vent i tothom va al motor. Un temps calma i un mar que ens sembla un lac, una tranquil·litat rara aquí. Som al nòrd del Cap de Creus, a 10 milles de Cadaqués. Un tros de costa salvatge, molt conegut per les seves tempestes. Però si no podem aprovechar del vent per anar amb ella i navegar, la tranquil·litat d'aquest migjorn és ideala per parar dins d'una cala, fondejar una ancla i dinar. Per tothom és un moment important de convivença. Depend del temps que fa, eh? Bon, avui n'i aviá pas massa de vent, donc i som fet al motor. Amb el motor haguéssim posat 3 hores de fer Argelès, Cadaqués. I amb un vent, amb una tramuntaneta? Amb una tramuntaneta es pot posar 3 hores i mitja, 4 hores, depèn del vent, tota la força del vent. Qual és aquesta barca que vine ara, aquesta? No, no soc, ah, quina que camina ara? Aquesta pense que és una barca que ve de Colliure, no? Sí, pense que és una barca que ve de Colliure, aquesta, que passa. Sembla que ha entrat una mica de tramuntana, no, ara? No, jo més aviat pensi que és un poc de marinada i un poc barrejat, no s'és posat encara. Hi ha un poc marinada, tramuntana, no sé, és encara està ben bé posat en plaça aquell temps, no sé el que passarà. És tu que has restaurat aquesta barca, tu sol? No, jo la som restaurada amb companys, sem associats, tres associats que van crompar aquesta barca ja 10 anys a peu près. I després van dir a la cala d'Obac Concal i dient les tradicions, i en demanant a un i l'altre, van reeixir a la d'adobar així. I nosaltres s'hem posat pedres com els vells ho feien de cops. Els vells també posaven pedra per fer llest, perquè quan les barques són pas llestades, si fa força temps, i hi ha un poc danger, dic que quan hi ha força llest, amb sacs de rocs aquí, posaven rocs per poder amarrar la barca dins l'aigua, que vagi millor, per poder fer vela, anava millor. És més estable, és aquí la solució. I quan hi havia poc temps, gitaven les roques. Va, Cristian, com ha passat la primera part d'aquest viatge? I bé, molt bé. Per ara molt bé, tenim un temps que per un mes de setembre està excepcional. És molt tranquil. I és molt tranquil, no hi ha pas massa turistes per aquí i és una jornada típica del mes de setembre per als mariners catalans, vull dir aquí. I és un dia de festa de veure tantes barques amb vela llatina anat al mar com avui? Segur que és un dia de festa per totes les barques llatines que tenim sobre la costa catalana, de tenir totes pràcticament regrupades aquí en un sol dia i en un sol rodal. Perquè, com se veu, cada un un bri tira de la seu banda i és pas sempre evident de tenir tothom aquí arrotllat ensemble. La vela llatina és una resposta a una necessitat, com era la necessitat de poder anar en contra del vent. Una cosa que les veles quadres no podien fer. Llavors, el nom de vela llatina crec que ve de la alatrina, que vol dir vela de tres puntes, per diferenciar-la de la vela quadra. I això significa que no té res que veure amb el món llatin? Bé, hi ha alguns que diuen que és la vela llatina perquè és una vela que era molt coneguda en en el mar Llatí. Però, per exemple, els romans normalment portaven veles quadres per portar els soldats i per portar les mercancies fins a Roma. O sigui que aquesta vela és una vela que jo crec que pels documents i les dates que tenim pot ser del segle IV abans de Crist. Non, trop, trop, trop. En el segle II abans de Crist estan les barques de Ligúria que portaven veles latines. Els romans, com eren molt intel·ligents, agafaven lo millor de cada civilització. I llavors crec que l'aprofiten ells i la utilitzen per una sèrie de necessitats. Quan el món romà cau, l'imperi bizantí és el que es queda amb la tecnologia del món de l'imperi romà. I has de tenir en compte que els romans anaven des d'Anglaterra fins a la Índia. I quan l'imperi bizantí cau, és el món àrab que agafa aquesta tecnologia. Els 32 vaixells antics han arribat a Cadaqués. Amb una mitja horeta de retraso, la regata pòt començar. El pòc de vent qu'avia en la baía de Cadaqués a 4:30 i fòrças barcas fondejadas en la linha de sortida de la regata contribuïen a una mica de confusió al moment de la sortida. Per fin, entra una mica de vent i tothom aprovecha per desenganchar la seva barca de les altres. La lucha comença entre el Far de Formentera, una mallorquina recentament renovada, i el Notre-Dame de la Consolacion i la seva formidabla vela de 72 metres quadrats. Darrere, la proa vermelha de Santa Espina llega. Al timó, Clovis Ange. È coneishut Cotlliure amb el pescador, las barcas, els meus avis, els dos èran pescadors i èran, donc, un recòrd del temps passat. Que la meva a pescat a Cotlliure fins a l'any 65. I en 68 l'an venuda a turistas forastèrs que venián a vacanças a Cotlliure i ells l'an conservada, donc, fins en 75. Quan has renovat la teva barca en 75, podia pensar que 20 ans després, no, 18 ans després, n'i hauria 30 i més de 30 barques per fer una trobada com la d'avui aquí en Cadaqués? No, no. A Cadaqués i a pòcs barques com la meva, eh? I a barques mès petites, mès modèrnes, eh? Barques del temps de la vela n'i a pòcs, eh? N'i a sèt o vuit, eh? Las altras son modèrnas. Segur que gràcies a Clovis Aluge i a tots els aficionats de la vela llatina de Catalunya, aquesta tecnica vella de més de 2000 anys ha molt recuperat. E cossí vas? Quò vai, e tu? E tu? Per aquí fai bèl temps, qu'es lo principal. Oui. Avèm agut una brava jornada. Ah oui, oui. Avián anonçat de plèja, mas a pas volgut tombar aqueste còp. Oh, sai pas, la plèja... Benlèu deman. Me sembla que los provèrbis sabon pas juste, parce que ièr matin lo cièl èra roge, e an dit, au jòc del matin, preton sant i sant Liotin, a pas plegut. Lèu pleugrà aquesta nuèch. Benlèu, eh oui. Certerà que n'auriam bien besonh. Eh oui, mais... Parla-mi, conta-mi de qué soscas, grand paire, conta-mi. Se ditz que Losèra es lo país mai despoblat de l'estat francés. Pr'aquò los que lai demòran an pas l'intencion de s'embarrar dins un desèrt e, sens oblidar la lor cultura occitana, fan tot çò que pòdon per lai manténer unas activitats variadas, per durbir lo lor despartiment a totes los que ne vòlon tastar e quitament per anar quèrre al defòra çò que lor fariá manca sus plaça. Per trobar mon país. Cercas pas dins las cartas, lo chamin per i anar i es pas marcat. E per frontièira i a pas que la musica d'una lenga vièlha que se vòu apatisar. Mon vilatge es aquí a la cima del causse, lo solelh de julhet chaufa l'adrech. Per la devesa i a lo tropèl que paissa, a l'ombra del fraisse lo pastre es assetat. Mon ostau es aquí, bastit de gròssas pèiras, un clapàs que ten chaud mai que nis. Lo fuòc de lenha dins lo canton esclaira e fa ne grand-paire que se son endurmits. Lo fuòc de lenha dins lo canton esclaira e fa ne grand-paire que se son endurmits. Alexis Bonal, la lenga se parla plan encara aicí? Encara la lenga se parla, oui. Sai pas se quò continuarà, mès encara a partir de 20 ans juscas en naut la parla corrament. Vosaus, dins lo vòstre mestièr, que siague al mercat o amb los amics o la familha? Surtot dins la familha, puèi amb los vesins aquí, quand òm tròba quauqu'us, la lenga quò carrament lo patoès. Lo francés, aquò's un pauc reservat, quand anem a vendre, los burèus, tot aquò, sèm ben oblijats de parlar francés a l'escòla e pertot. Mentrament, se parla lo patoès encara corrament. Joan Astruc, alara, vosaus tanben la parlatz plan, e alara qu'avètz viscut fòrça longtemps a París? Ieu ai viscut a París pendent 46 ans. Soi partit a París a 14 ans, mès quand partiguère a París, ère demorat 4 ans pendent la guèrra aicí. E l'estiu anava dins las bòrias per gardar las fedas o las vachas o trabalhar, e los patrons me parlavan patoès e l'ai pas emblidat despuèi, e aime lo parlar, e anar dins las fièiras per l'entendre. E qu'es una lenga que chanta e que fa partit de nòstre patrimòni. Losera, país occitan, es lo departament lo mens poblat de l'estat francés. Reciu de montanhas e de causses, de bòsques e de prats, es gaireben solament campanhòl. Belèu ben qu'es aquí la rason que fa encara de la lenga occitana en Losera una lenga viva, gostosa e populara. Ben, la Losera es compresa entre lo Cantal, l'Avairon, lo Gard, l'Ardecha. E es un país que, un departament qu'es tot pichòt, puisque a pas que 50 000 quilomètres carrats, que a pas gaire de monde, son pas que 70 000, que fai pas gaire al quilomètre carrat, mès una particularitat es que es un país ont se parla encara bèlcòp l'occitan, normalament dins los vilatges. E es belèu çò que la caracteriza dins lo Lengadòc-Rosselhon qu'apartenèm. Se compausa de quatre partidas, a pus près. I a l'Aubrac, que tòcha en mème temps l'Avairon e lo Cantal. Es una partida mai que mai agricòla, d'elevatge, amb çò qu'apèlan dins las Alpas los alpatges, es a dire que las bèstias montan de l'Avairon e passan tot l'estiu sobre la montanha. Es un país nus, completament nus, o a pus près, pas gaire d'aures, qu'es, l'ivèrn es un país rigorós, amb bèlcòp de nèu, de tormentas de nèu. Del caire de l'èst de la Losera se tròba la Margerida, qu'es un país mai boesat, se fai tanben l'elevatge, mès un pauc de cultura, de seja, de çò qu'apèlan ara lo triticale, un mescladís, e un pauc d'òrdi. Es una region qu'es mai boesada, amé de pins que possan naturalament. An ensajat de plantar de piceàs, quò a l'èr de pro rendre. La tresena partida es las Cevenas, e las Cevenas son una partida mai desertica, mens publada, ont lo monde vivon d'una façon un pauc mai simpla. E puèi la quatrièma partida es lo Causse, Lo causse amé l'elevatge de las fedas, coma lo causse, un pauc coma lo causse del Larzac, e los païsans aquí vivon de l'elevatge e de la venta del lach per far lo Roquefòrt. La capitala Mende, de qué i a dedins? Alors, la capitala Mende, i a pas gaire, a part, i a quand même pas mal de foncionaris e i a d'escòlas. Alors, i a dos licèus, un licèu que s'apèla lo licèu Chaptal, ont se fai l'ensenhament general, amb una opcion, ieu crese, de BTS informatica, e puèi lo licèu tecnic, ont se tròba a peu près un milenat de dròlles. Bon, la populacion es bèlcòp de foncionaris que trabalhan a la prefectura, a la securitat, de mèstres d'escòla. D'usinas vertadièras, ieu crese que n'i a pas, i a quauquas pichòtas usinas qu'emplòian 9, 10, 15 obrièrs. Aicí mai qu'endacòm mai, fòrça joves coneisson e parlon la lenga occitana, una lenga respirada a l'aire de l'ostal. Mos parents la parlon entre elses e nos la parlon a nantres, los efants. E dins lo vilatge, los vièlhs la parlon atanben. Donc vosaus l'avètz apresa donc a l'ostal? L'ai apresa a l'ostal, oui. E al licèu, cossí s'es passat? L'avètz apresa tanben, trabalhada o non? Ah ben, a l'escòla avèm aprés a l'escriure, subretot, e puèi avèm aprés tot çò qu'es la cultura occitana, es a dire l'istòria de los trobadors e l'istòria de l'occitan dins los sègles de l'istòria francesa, perce que dins l'istòria francesa qu'aprenèm a l'escòla, lo jacobinisme, la Republica, nos an pas dich que l'Occitània foguèt colonizada per los franceses, e tot aquò lo sabèm pas, l'avèm aprés dins los cors d'occitan. A l'ostau se parla un pauc, mas subretot se parla dins mon vilatge. E puèi comencère a parlar al licèu, a Vilaffòrt, e puèi continuar durant 3 ans al licèu de Mende. De qué vos a menat a anar prene de cors de lenga al licèu? Costat la familha qu'a volgut o vosaus? Cossí s'es passat? Non, quò's ieu qu'ai chausit, perce que aviá començat a parlar jove e voliá pas m'arrestar coma aquò, voliá continuar a parlar aquela lenga, perce que pensi qu'i a mens en mens de joves que parlan aquela lenga e chau la sauvar, chau pas laissar tombar. La lenga es encara viva, mès se poèt, se passa aicí çò que se passa en defòra, es a dire que lo monde an pas l'escasença de parlar sovent lor lenga, çò que devèm faire dins totes los cases en classa es de lor donar a aqueles joves consciéncia de lor cultura. Ieu crese que aquò dins la tèsta que tot se jòga, dins las mentalitats. Tapon que lo monde an comprés que çò que parlava, que çò qu'ausissiá parlar a l'entorn d'eles èra una vertadièra cultura, tapon lo monde prenon aquò al seriós. Al fil des ans, ai vist que ai aprés l'istòria d'occitan e ai realizat que l'occitan èra una vertadièra lenga e que quò èra important quand même que d'estudiar la lenga. Legissètz l'occitan, legissètz de libres, podètz nos citar qualques autors? Ò, Bodon, un pauc de tot, mès surtot a l'escòla, per çò que a l'ostal i a pas grand causa en occitan. Çò que legissi, quò's subretot a l'escòla, los tèxtes. Podètz nos dire qualques noms d'autors? Per exemple, i a Joan Bodon, qu'es mai conegut, amé Max Roqueta, fasèm subretot de tèxtes d'aqueles dos autors. Se i a de lòcs ont la lenga a gardat lo mai sa foncion sociala, es evident, son los vilatges e las bòrias. La lenga aicí, encara al vilatge, es plan viva, se parla entre vosaus? Ah oui, ah oui, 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 oui. Las personas de mon atge, quauqu'una que de còps qu'es estada dins d'establissaments que èra oblijada de parlar lo francés, mès en tornant aicí los paisans o los obrièrs, e ben parlem lo patoès. Joguen a la petanca coma en anar, aquò lo patoès que regna. Bonjorn. Bonjorn, Christian Tuzet. Alara, aquesta nèit a l'ospital, cossí es estat? Quò's estat? I a agut fòrça malauts, i a agut problèmas? I a agut de problèmas, i a agut d'intradas de malautes. Lo collèga que trabalha amb ieu es ambulancièr al SAMU, alòr fai que quand es apelat, chal que partie, e aquesta nuèch es partit dos còps. Dins mon servici, soi en medecina e i a quand même un escàs de personas atjadas. E ieu tròbe que de suita que quand arribo, bon, n'i a bien sovent que quò's lo primièr còp que son ospitalizats. Alòr fai que son pauc perduts. E quand òm lur parla patoès, de suita, gaireben se torna dins lur element e fai que quò passa bien, lo contacte se fai bien. Coma plan maitas regions ruralas, lo país viu la crisi. Lo darrièr recensament a mostrat que la davalada se perseguís. Alara, la recèrca d'un torisme verd, l'excursionisme, pòdon èsser un brave còp de man a l'economia locala, coma dins las gòrjas de Tarn. Quò's aquela partida qu'es polida, pitoresca, e que l'òm pòt pas veire de la rota. Ara vesètz, la rota vai passar amont detràs. Avèm fach 3 quilomèstres e nos en demòra encara 5 a faire. Aquí sètz bien. La lenga occitana, la lenga d'òc, çò que disètz de còps que i a lo patoès, es encara viu, plan viu en Losèra, non? Encara, mès s'i pèrd un pauc dins las gòrjas, parce que amb lo torisme parlan davantatge francés que lenga d'òc. Mès dès que l'òm monta un pauc suls causses, aquí aquò's lo causse de Sauvatèrra, e a gaucha lo causse Major, amont los païsans parlan, mai los enfants parlan bien encara la lenga d'òc. Pensatz que caldriá faire mai d'esfòrces per l'ensenhar dins las escòlas? E ben, benlèu oui. Ieu ai un enfant, una filha, e de quauquas coma aquò, parce que mos parents, entre eles, parlan patoès, enfin, lenga d'òc. E de temps en temps, a mon enfant li dise: tè, ti cal far aquò coma aquò, per qu'aquò s'i pèrde pas. E ai un vesin qu'a de pichons enfants, e tanben, mai al telefòn, lor parle en patoès, coma aquò arribo a comprene, au mens. Josèp Valeta, nascut a Nasbinals, es regent e ja dins las annadas 70 fasiá faire a sos escolans de tèxtes en occitan. Es a La Bastida que comença d'escriure, en francés a la debuta, puèi ara en occitan. E ieu l'ai apresa, l'ai ausida parlar, soi anat a l'escòla, sabiá un pauc de francés, pas tròp. Mos parents parlavan totjorn l'occitan. Mon paire podiá pas dire tres frasas en francés sans cambiar de suite en occitan. Es per aquò que la lenga per ieu l'ai pas apresa, e la lenga orala l'ai pas jamai apresa. Alara, cossí s'es passat, bon, de parlar la lenga naturalament coma aquò a devenir un escrivan occitan que siás a l'ora d'ara, enfin, es a dire, bon, dos libres publicats, de causas dins la Losera Novèla tanben, puèi dins de revistas occitanistas, cossí avètz fach aquel... Non, la transicion s'es facha i a pas un briu, i a 5 o 6 ans, aviá mon dròlle que fasiá d'occitan al licèu a Mende, e me contava çò que legissiá, çò qu'apreniá, e un jorn me diguèt: «Mès tu, as pas qu'aprene a lo legir coma ieu», e dins, sai pas, benlèu 15 jorns, m'aprenguèt a lo legir, e me disent que lo A de la fin se lesiá O, que lo C se lesiá CH, es aital que comencère, e puèi me diguèt de legir Bodon. Es vertat que Bodon emplòia una lenga qu'es simpla, qu'es clara, e per ieu saguèt l'esclaire, ieu Bodon, qu'es quauqu'un qu'aime bèlcòp, qu'es quauqu'un que es facil a legir per aquel que vòl aprene a legir la lenga occitana en occitan normalizat. E aquò es, enfin, es arribat, disi pas tard, mas enfin, es pas arribat quand aviás 20 ans, es arribat a mai que mai la quarantena, donc, aquela descobèrta de la lenga escricha. Ieu crese que çò que m'empachava de far d'occitan èra la lenga escricha. E la gramària, aprene la gramària a mon atge, bon, trobave qu'aquò èra benlèu dificil, e quand me metère vertadièrament a trabalhar, aquí, dins un an, aguère a pus près tot comprés, faguère un estagi a l'escòla normala e aprenguère l'escritura e après me soi debrolhat un pauc solet, quoi. Quand l'alba se levarà, editat per Atots, las edicions de l'Institut d'Estudis Occitans, pas un roman arcaïc, es un roman de uèi. Oui. Ieu crese qu'es un roman que descriu a peu près çò qu'ai vist ieu coma evolucion dins lo monde occitan, dins lo monde païsan. Aquela evolucion que es venguda vite, belèu tròp vite, qu'es passat del